คือสุดท้ายเนี่ยทั้งนี้สวากุมจุดใหม่ประกันช่อง YouTube บอกยังบ้านไงนี้ช่วงเมียนมุกโฮมาเจ็ดคือคอจังจำได้จุกวันใต้ช่วงคอแหลกขนาดทางตังเวงจะงองอยู่ประมาณกัดไอ้ของเก่าไอ้เดียนะโอเคแล้วจำตามเทศนาระบีบคอจังในจุกบอกยังบ้านของเนี่ย let's go Okay everyone, now our pork rib stew is ready to eat. You can see, nice. And also we have egg, cucumber, spring onion, and like we call croissant dip. This is very nice. I like it. Okay, now let's enjoy with me together. Okay, now is our sauce. Just put on everything. And chili powder. I like it. A little bit more. Okay, it looks good. Okay. Wow. Looks good. Oh. Steam rice.
nice. Very nice. Wow. Very good taste. I like it. Also steamed rice, the best, with the sauce and chili powder. Nice. Egg. Oh, I need water. Spicy. Wow. So nice. Need water again. Wow.
spicy. Wow, spicy.